Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang, teman-teman. Kali ini kita ada sebuah paket knalpot ya, paket knalpot dari Bang sebutannya teman-teman. Ini dia knalpotnya, knalpot KW ya, R King. Jangan lupa di subscribe ya. Oke, kita buat nanti suara garing ngorok teng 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 ganteng ganteng. Oke teman-teman, ikutin terus dan jangan lupa di subscribe ya channel kita Daulailah supaya langsung saja kita buka isi paket. Ada apa? Oke teman-teman, ini seperti ini dia ya. Ini saringan KW ya, knalpot KW, makanya agak susah lengket ya teman-teman. Ini enggak kita pakai lagi ya, banyak kita pakai ya, kita ulang. Enggak ada lapisannya ya teman-teman.
sa nila, kanyap. 16 yun, dari. Kasi ito ito. Pero kung buwan.
teman-teman, ini sudah selesai ya proses pembuatan knalpot R18 yang akan kita kirim ke Danau Toba ya teman-teman. Nah, ini dia dari Bang. Sorry. Kita kirim ke Bang Sundutan ini ya teman-teman, knalpotnya ya. Langsung saja kita packingnya, jangan lupa di subscribe ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako pa yan, taro na ba? Baru mulai pembunuhan dulu. Kari terlambat tau, masih nggak ngaruh. Oo, udah pala. Siya udah pernah bang tahu. Siarit naman si Kia. Hah? Siarit naman si Kia. Ya teman-teman, ini sudah selesai proses. Nah. Ya, ya. Bang, ini sudah berangkat ya.